A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani fadilatil ju'i wa dzammi syab'i. Ini pasal pada menyatakan tentang kelebihan lapar dan cela terlalu kenyang. Jadi, bak bab nyoe keuneuk peugah bak geutanyoe lé gurée geutanyoe, lé Imam Al-Ghazali tentang keutamaan deuk dan bahaya terlalu troe. Karena deuk merupakan salah saboh jalan memudahkan geutanyoe untuk berbuat ibadat. Sabab meunyoe ka brat that troe ateueh, hai dan ibadat. Dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jahadu anfusakum bil ju'i wal 'atsyi fa innal ajra fi dzalika ka ajril mujahidi fi sabilillah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neusabda dalam saboh hadis, "Jahadu anfusakum," wahai hamba Allah, perangi olehmu akan diri kamu itu dengan lapar dan dahaga. Maka bahwasanya pahala di dalam demikian itu seperti pahala berperang di dalam perang sabilillah dengan orang kafir, dan bahwasanya tiada daripada amal yang terlebih baik, lebih disukai Allah daripada lapar dan dahaga. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulu malakutis sama'i man mala'a batnah." Tiada masuk seorang yang memenuhi akan perutnya itu ke dalam alam malakut, yaitu alam yang gaib, dan dinamakan akan ia adalah alam misal dan alam arwah, yaitu yang dapat dilihat akan dia dengan mata hati dan tiada dapat dilihat akan dia dengan mata kepala. Bersalahan alam ajsam, artinya alam tubuh, maka yaitu dapat dilihat akan dia dengan mata kepala. Nah, jadi nyoe lé geutanyoe sambungan jameun nyoe ka trok bak kelebihan deuk dan ceulaan troe. Jadi nyoe ngon paih. Ngon paih, dengan suasana geutanyoe, suasana sedang berpuasa menjalani ibadah wajib, yaitu menjalani ibadah buleuen Ramadan dalam keadaan berpuasa sebagaimana yang tapeugah beuklam, nilai puasa di sisi Allah Taala terlalu rayeuk. Dan beutatem jaga lé geutanyoe adab ketentuan dalam buleuen puasa. Ka lheueh tabeuet nyang ka u likot, bék le that taseumeungeut, bék tapeugah haba that hana peunteng. Nan mantong saim, saim nyan dalam bahasa logat menahan diri, menahan lidah, menahan mata, menahan telinga, menahan gaki, menahan tangan, menahan perasaan daripada segala sesuatu yang hana neugalak lé Allah Taala. Nyan puasa. Jadi bék tapuasa lé geutanyoe, hai tapuasa ék. Tapi, peue laén ka han ék tapeubuet, nyan rugoe droe teuh. Hana arti tanyoe tatheun deuk, tatheun grah, nyang na nyang keuh deuk ngon grah sagai. Hék teutap puasa, dari inoe hat ka tamulai theun deuk, hana tapajoh-pajoh sapeue, sampai ngon ilop mata uroe treuk barô tabuka. Putra na laba, hana sapeue pih. Nyang na hék teuh, tublen teuh, hana mangat ngon ureuëng nyoe, hana mangat ngon ureuëng jih, karu ngon po nyoe, karu ngon po jih. Hakikat puasa, tanyoe payah tatingkatkan nilai puasa geutanyoe. Bék lagée-lagée thot. Bék lagée hana tabeuet, bék lagée hana tatu'oh. Nyan payah tailah daya. Payah tailah daya, tapaksa droe beujra teuh dalam puasa. Kiban makna beujra, tanikmati leulah dengan cara bermunajah. Dengan cara mujahadah. Watée ka ék tabeudôh, lheueh taéh siat, sabab istirahat nyan peunteng cit. Terlalu tapaksa badan sehingga leulah peurasaan, nyan han geubi cit. Bék tapeubuet buet nyang meukruh. Buet meukruh nyan le macam. Salah saboh jih, tayak rasa makanan tanpa menelan. Nyoe mulai teuseupôt tanyoe ka tamagun. Ya inong-inong watée tamagun, tacok kuah ataupun tacok makanan tapeuduek bak ujong lidah. Tacép-cép, hana taun. Ék bateue puasa teuh, han, tapi meukruh. Cuma meunyoe teukeudi itamong rasa dalam babah dan terasa tanyan, nyan meumasalah. Peumasalah jeuet keu bateue puasa teuh. Makanya ka lheueh neuteukeudi dalam kitab fiqah, na ureuëng inong sidroe mak ataupun sidroe ureuëng geumamoh makanan untuk geubi keu aneuëk. Neucok makanan neumamoh-mamoh, watée ka beugét bicah, ka halôh makanan lam babah ma, lam babah yah, geucok geupeuab teuh lam babah aneuëk. Geubuet ureuëng jameun. Mamoh keuripet. Mamoh keuripet, mamoh ngon kacang, bi keu aneuëk manyak. Aneuëk manyak nyang gohlom na igoe. Ijok kueh bak geutanyoe yue mamoh. Dah tamamoh tanyoe tabi teuh keu jih. Ék bateue puasa tanyoe. Han, meuhana tacok ongkoh mamoh. Tapi meunyoe teukeudi na tamamoh lhée boh babah, ap keu geutanyoe, uet geutanyoe saboh babah nyan bateue. Dan lé geutanyoe han geubi meu'en-meu'en bak binéh teumpat nyang bak teumpat nyan jeuet keu tuwoe teuh. Nyoe biasa meunyoe puasa phon, uroe-uroe phon lagée nyoe, nyan le ju ureuëng tuwoe geuh. Wék, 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 wék sampai mija, jingeuk lé yue sangé hana goe tuwoe geuh lom. Jadi sampai tuwoe geuh. Man ék na bateue puasa, meunyoe teukeudi tapajoh makanan teungoh tuwoe lagée nyang ka tabeuet, han bateue. Meunyoe memang hana tasengaja. Tapi meunyoe lewat le tapajoh, beutuwoe bateue. Neupeugah lé Imam Nawawi lagée nyan. Neupeugah lé ulama-ulama laén, meunyoe tuwoe adak beusaboh kanot hana peue-peue. Neupeugah lé Imam Nawawi, hana mungken tuwoe lhée-lhée goe tamak. Peue tuwoe nyan? Ha? Na tamah lom mulian meunoe. Puna ni nangkot inan teumeja. Nangkot panggang barô. Hana lé kicap, tareumpok peugöt kicap nyang ban tuwoe. Nyan han tuwoe lagée-lagée nyan geupeugah. Teutapi meunyoe bi tuwoe, hai kiban tapeugöt mat. Nyan payah tajaga. Bék lé geutanyoe barang-barang gaho bak tapuasa. Jadikan puasa kali nyoe beuleubeh gét daripada puasa awai. Tanyoe sabe teuka abéh puasa ka teulah teuk. Nyoe tapeuingat ju bak awai nyoe uroe nyoe barô phon. Ha, nyan teuka itamong uroe raya teuh ka tapeugah. Ha. Nyoe teuh puasa nyoe, nyoe na panyang umu, ku nyoe keuneuk puasa beugöt paih. Sabe meunan. Ha, nyoe teumalam pun tajak bak taraweh pun han. Hai peugah lé nafsu kujak malam singoh mantong. Meugah-meugah meuh tajak malam keulhèe sama geuh tajak warab. Ha, pahala. Ha, meuh taseumayang teumalam. Ha, geupeugah geubri pahala lé Allah Taala, geupeumeurdeka teuh. Ha, lagèe ka lheueh tapeumeurdeka lamiet 1000 boh. Ha, meunyoe inoe hat reuncana tajak, eunteuk seupôt ka beu teuh. Ha, lheueh tabuka puasa ka leumoh, ka meunoe, ka meudeh. Bèk tapeuturot nyan. Bèk tapeuturot peurasaan nyan. Sabe-sabe tanyoe teulah dudoe. Na tinggai taraweh, tanyoe sigoe-goe puasa, na tinggai taraweh, 5 malam, 7 malam, 10 malam. Watèe ka trok uroe raya meuteulah trok bie raya. Na meukujak, droe ku ka hana tinggai, na meukupaksa ureueng nyan ka hana tinggai, ka pulan, ka pulet. Nyoe teuh puasa ukeue na, han kuwoe-woe seumeujid, kuikat keuleumbu-keuleumbu bak tamèh, ho ka keuleumbu jiikat. Nyan sabe geuh nyan. Até ka trok buleuen Ramadhan ka laén lom. Nyan Ramadhan ka u likot tapeugah nyoe na puasa ukeue, ta-iktikaf lam seumeujid. Ha, nyoe ku-iktikaf boh. Ha, nyan han kuwoe awai lheueh taraweh nyang keuneuk beuet-beuet Quran keudroe ku. Meunyoe barokon tabeuet sijôh, nyoe tareuncana tanyoe nyoe puasa nyoe keuneuk beuet meudua jôh. Eunteuk kuwoe. Nyoe ka trok buleuen Ramadhan. Kiban cara tacok keusimpulan, nafsu han item meudamé ngon geutanyoe. Iblih hana meudamé ngon geutanyoe. Ha. Jadi, meunyoe teukeudi ék neujak luhu, adak han ék ka tapaksa-paksa, ngat meuhina pahala. Deuk ku, grah ku, nyoe teungoh geupeugah bab deuk bab grah keuh. Nyoe kon masalah ngon puasa. Meunyoe puasa ka teuntèe geutanyoe ka tatheun droe bak makanan, ka tatheun droe bak minuman. Nyang neupeugah fadilah, kelebihan sering dalam kelaparan, tidak disukai dalam syariat terlalu kenyang, kon dalam buleuen Ramadhan. Nyoe nyang tapeugah tika trok buleuen Ramadhan. Beutatem paksa droe hai syedara meutuwah, hana jiôh rumoh tanyoe ngon seumeujid. Ha, neuteubiet luhu. Watèe ka neudeungoe azan, teubiet luhu. Óh lheueh nyan lé geutanyoe nyang taduek dayah. Ha, meunyoe ka tabeudôh droe teuh, pugoe ngon. Ha, dan itanyoe nyang ka ipugoe lé ngon beudôh. Ha, bèk meupeuleueh. Ha, bèk Ibarat tapeugah bèk taboh-boh kada. Ha, beudôh jak ju keunoe seumeujid, manoe-manoe beudôh jak seumeujid seumayang luhu jamaah. Lheueh taseumayang hana payah meuawai-awai teubiet putra teuh alét lé. Oh, meunyoe teukeudi taneuk éh jak dai inoe seumeujid kan jeuet sa éh, kan beda éh inoe lam seumeujid. Nyang bèk tapeukuto seumeujid ngon taéh bilék. Adak mé meutai-meutai pih jeuet. Ha, nyang pat lam kama nyan ta-iktikaf inan keudroe teuh, cok Quran, tabeuet Quran, ataupun tameuratéb-meuratéb. Beda tawirid lam seumeujid deungon tawirid lam bilék. Memang tika trok lam seumeujid keu lé até tanyoe keuneuk woe bilék keuneuk meuratéb. Entah nyan inoe hana meuratéb, han trok. Nyan Iblih cit. Ha? Ha, meujén teuh cit. Ha. Makanya, tapeugah tapi lôn sira lôn peugah bak droe lôn. Sira lôn peugah bak jiwa droe lôn. Paksa droe beuyo teuh keu Allah. Kiban cara ngat yo keu Allah, beuseuring tabaca astaghfirullah. Nyoe luhu, untuk mulai luhu, tailah daya, tacilah timang-timang. Puasa nyang ka u likot, padum boh watèe na tajamaah luhu. Nyoe puasa, nyoe dak jeuet beuleubeh gèt. Ngon ék tapuasa leubeh gèt, meunoe cara taniet. Ya Allah, ya Rabbi, lôn kali nyoe, ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn ibadat beuleubeh gèt daripada ibadat awai. Gohlom teuntèe panyang umu teungku. Ha, teungoh sehat-sehat ka tawoe bak Allah. Ngat gèt puasa kali nyoe ngon puasa nyang ka u likot, Ngat gét ibadat tanyoe dari siuroe keu siuroe, dari simalam keu simalam, bék tayakin na malam singoh, bék tayakin na singoh. Maté jeuet trok barangkajan. Soe teuôh memang nyoe keuneulheueh tanyoe taduek uroe nyoe dalam donya nyoe. Eunteuk malam ka meuninggai teuh. Ilôn barô reuncana lôn nak saweue gurée. Tanyoe lôn teupeue ka neuwoe bak Allah. Teuma ka lôn meujanji ngon ureuëng droe na beuet saboh nyoe ka keuh hana lôn jak ilée. Meunyoe teukeudi ék ka keuh lôn jak that treuk. Kon gurée lôn pih nek tu lôn meunyoe teukeudi ngon beuet nek. Gurée Abati di Kuta Krueng. Abon Blang Jruon, Abon Yunus. Alumni Kuta Krueng. Di Abati, keu beliau gurée nyoe. Barô seupôt meuninggai. Teungoh neusiap-siap untuk peubeureh-beureh droe. Teungoh neupeusiap-siap teumpat keu seumayang taraweh beuklam. Ka neuwoe bak Allah. Sehat neuh mantong. Hai muda neuh pih. Hana tuha-tuha neuh that. Artinya, ajal nyan beurangkajan trok. Teuma tanyoe pajan trok ajai hana tatujan. Maka oleh karena nyan, nyoe buleuen Ramadhan ka na. Nah, meunan cit lé geutanyoe nyang jiôh ngon teumpat nyoe, nyang tinggai dalam rantau, nyang tinggai di dalam gampông. Bék tameusunoh-sunoh that ngon asoe donya nyoe. Leubeh-leubeh teuka trok buleuen Ramadhan nyan beu-ék tadidik jiwa geutanyoe. Lagée nyang tabeuet beuklam, syahrul Ramadhan, buleuen Ramadhan adalah bulan berbagi kebaikan dan buleuen untuk membantu-bantu memberikan kemudahan kepada ureuëng laén. Nyoe droe-droe neuh nyang na lapangan kerja, syedara-syedara kamoe meuseue nyang na di luwa nanggroe, dalam nanggroe, nyang droe neuh na neubuka usaha, bék tateukan that aneuk buah geutanyoe tayue jak lét laba. Nabi neupeugah, "Man khaffafa mamlukih." Siapa saja yang meringankan beban pekerjanya, ghafarallahu lahu wa a'taqahu minan nar. Ureuëng tem puphui ureuëng keurija, keurija ureuëng nyan bak geutanyoe ipajoh gaji. Gaji bék takoh, tapi phui tabri. Po-po padub meuseue nyoe buka keudè biasa, meunyoe teukeudi ureuëng buka keudè ataupun ureuëng buka kantô, bék seutreng-seutreng that. Buleuen Ramadhan nyan sibuleuen ibadat. Ya. Oi tanyoe nyang po peukeurjaan, po peurusahaan, tapuphui minét, tapuphui jeuem. Lheueh seumayang luho nyan bék takarat-karat that, beugeureumpok meuratéb siat lé ureuëng keurija, beugeureumpok meuseulaweuet siat. Tanyoe geubri pahala lé Allah. Bék bak tajak lét asoe donya, keu lheueh buet gadôh akhirat-akhirat. Laba gohlom teuntée meurumpok. Nyan meuseue teukeudi ban lheueh seumayang luho langsong takarat tayue buka keudè, peue na ureuëng meubloe aju. Hai ureuëng na keudè wéh-wéh keudroe. Geng kaka beurokon-beurokon cit. Meunan cit hal-hal keurija-keurija nyang laén, bék sampai gara-gara keurija gadôh pahala-pahala puasa. Gara-gara keurija nyan trok bak tingkat kadang sibateue kon meupahala bateue. Meunyoe tadong rot peundapat ulama sufi, kadang sibateue puasa teuk. Ka bri gen teuh keu gob, tanyoe ka tadeuet gob, ka meunoe ka meudeh. Nyan bék. Makanya Nabi neupeugah, ngon ék tapeulaku, "Jahadu anfusakum," berjihadlah, bermujahadahlah jiwamu dengan banyak lapar, dengan banyak dahaga. Karena demikian itu mendapati pahala yang besar. Dubna geubri pahala rab-rab sadub lagée pahala ureuëng muprang fisabilillah. Lagée ureuëng Palestina muprang ngon Israel. Itanyoe ureuëng theun deuk theun grah, adak teukeudi hana seucara zahir, na seucara batin. Hana buet nyang paleng neugalak lé Allah bagi geutanyoe hamba, keucuali lé geutanyoe tatem peubiasa droe dalam deuk, tatem peubiasa droe dalam grah. Óh lheueh nyan neupeugah lom lé Rasulullah, han trok geutanyoe dalam memahami nyang han deuh tangieng ngon mata. Na hal-hal nyang gaib. Teuh hal nyang gaib nyang han deuh ngon mata ulée, tapi deuh ngon mata até. Ha, lagée tadeungoe ureuëng awai-awai, ha? Ha, di antara nyang hana jiteupeue lé ureuëng, di gobnyan geuteupeue persoalan alam barzakh. Tanyoe tina ureuëng peugah bagian kubu-kubu nyan hana deuh meutangieng bih. Ha, han deuh takalon kiban keuadaan. Rahsia-rahsia Allah Taala hana teupahami bak geutanyoe. Insya Allah. Ngon seuring tatheun deuk, ngon seuring tatheun grah. Ha, meunoe nyang tatheun makanan, lidah hana tatheun. Lidah berzikir hana tatheun. Karena geupeugah lé ureuëng awai, putroe droe ngon kalimah, putroe droe ngon rateb, putroe droe ngon seulaweuet, nyoe keusimpulan, nyoe teungoh taamalkan buleuen Ramadhan. Ha, ci beulazat geutanyoe deungon zikir. Ci beulazat geutanyoe deungon tilawah. Ha, nyoe mi lagée model nyoe tapuasa hék teuk. Ha, pula hana treun-treun beuet. Ha, taduek jinoe, tabeuet ju bacut-bacut, na seumeungeup-seumeungeup, teungeut, óh watée ka teungeut, beudôh jak bak kulah, jak tui seumayang. Hana woe-woe ju rumoh, sampai göt tarék uroe teuk beujra beukla teuk. Nyang kok hék puasa. Ha, teuma meunyoe teukeudi tateubiet inoe na taduek seumeujid siat, keudroe takira-kira jeuem. Poh 5 meunoe kuteubiet nyoe ka poh 7, ka 2 jeuem kok jai phala ku. Nyoe, jai. Ha, jai bak tanyoe kira, bak Allah Taala kadang ka lom geukira pih. Jadi, óh watée geukheun meureumpok nikmat dalam ibadat, geutanyoe teunang adak dalam keuadaan meukarat tuboh. Meukarat badan, grah, tameuseue bah beugrah i keudeh. Meunyoe teukeudi tarék that uroe grah that-that, tacok ié éh, hana tajieb, inoe tapeuduek. Ha, taculok-culok ulée nyang kulkas, na droeneuh. Ha, ain theun lim teukeudi gabuek bukon teuuem that. Ha, grah teuh. Ha, tacok ulée lé geutanyoe, taculok dalam kulkas. Ha, tableuet lam kulkas meuri keudeh lupie. Meulupie-lupie. Nyan meuh lagée nyan hana peue-peue, meuseuti tacok éh, tapeuduek bak rukueng teuh. Ha, kan tapeuduek lam babah. Di luwa tapeuduek tapleue-pleue. Ha, na tiep musém seuuem nyang seuuem that. Nyan hana peue-peue. Teutapi bék sampai pih, ha, hana meuhi lé geutanyoe ureuëng jra ngon puasa. Beujra teutap puasa. Ha, nyan nyang jai phala, beuteurasa nyang bahwa geutanyoe sedang menjalani ibadah. Neupeugah lé Nabi, han trok geutanyoe dalam alam malakut, han trok geutanyoe dalam suasana yang memang dapat menenangkan jiwa setenang-tenangnya, kecuali adalah orang-orang yang sering kosong perutnya daripada makanan yang berlebihan. Makanan geuyue pajoh, bék troe that, bék deuk that. Ha, oleh nyan neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kulu wasyrabu fi insafi butunikum, fa innahu juzu' minan nubuwah." Artinya, makan oleh kamu akan makanan dan minum oleh kamu akan minuman yang di dalam setengah perut kamu. Maka bahwasanya yang demikian itu satu suku daripada martabat nubuah, yakni barang siapa memakan dan meminum sekira-kira penuh setengah perutnya, niscaya dapat ia satu suku daripada martabat anbiya. Ha, jadi tanyoe pajoh makanan bék le-le that. Ha, geuyue bagi pruet geutanyoe, meuseu saboh pruet nyan geuyue bagi seupeurlhée. Seupeurlhée keu makanan. Ha, makan dan minum. Ha. Ie seupeurlhée, makanan seupeurlhée, kosong seupeurlhée. Ha, bék ungkab-ungkab nah, peunoh pruet. Ha, teuh tapajoh bu tanyoe ukuran pajoh bu meuleuok-leuok teuh. Gobnyan meuleuok-leuok ka lewat droe. Ha, na geuteukeudi lam kitab fiqah. Na ureuëng geupajoh sawo. Dubna geupajoh lagée bubrang seumajoh. Teungoh geupajoh han lôt, geudong geujak-jak geusintop-sintop droe. Ya geukok deuk cot uroe that treuk. Le that bui kan. Kok jai geupajoh. Yakin geuh. Nyan meunyoe dubna le geupajoh, insya Allah jeuem-jeuem poh 10 ka ulak lom bak thon. Nah, nah. Nyan jeuet keu masalah putra meunyoe sengaja muntah kan. Ha, tanyoe teungoh tapuasa, tasengaja beumutah ka maté puasa. Culok jaroe lam rukueng, ha, ngat ulak. Ha, ngat ulak eumpeuen nyang kana lam pruet. Nyan maté puasa teuh. Man na ureuëng geujieb ié kôb jai. Geupajoh bu kôb jai bunoe sawo. Óh watée beungoh lom ka lagée nyoe, meuleuok-leuok treuk. Hana geusengaja, hana geujak sengaja beuteubiet u luwa. Tapi meuleuok keudroe treuk até geureuôb. Nyang lewat-lewat droe até geureuôb ka iék bu meunyan nyang gah. Ha, iék bu, iék bu lam rukueng. Tapi meunyoe ka iék ka lewat tok nyoe, ka lewat ha, ukuran membaca ha, kon ha. Meunyoe ha mantong lam dada, nyoe ha. Iteubiet keuneuk ka trok bak teumpat iteubiet ha. Ta'uet lom ka watée nyan iteubiet, meunyoe miyueb nyan mantong geukira dalam. Ha, ka watée rukueng. Ha, iék geuneuk labah-labah rukueng ataupun labah-labah, ha, nyang na bak dada teuh. Ha, ka watée nyoe iék. Ta'uet lom. Meunyoe tasengaja nyan masalah. Peue masalah? Bateue puasa. Nyoe tapeuingat, ha, sigohlom taéh. Tanyoe lé tapajoh makanan, meunyoe geutanyoe ureuëng ruhueng igoe ataupun hana ruhueng, biasa na memang, ha, tinggai sisa-sisa makanan lam lungkiek igoe. Yakin teuh. Ha, yakin até teuh na iduek bu treuk meusaboh cuméh. Ha, tapi meubeuntuk jih nyan, iduek lam lungkiek igoe barangkali hana tateupat. Ka sabe-sabe na tanyan puasa ngon kon puasa lheueh tapajoh makanan di tanyoe, pasti na sisa-sisa makanan nyan sajan teuh. Jadi teungoh taduek-duek lagée nyoe, ha, biasa teuh bergerak teungoh tabeuet Quran, teungoh tameuseulaweuet, teungoh tameudalai. Nyoe ureuëng droen seubeutôi jih kôb le peue kana sajan nyoe. Ha, raja seulaweuet na, ka lheueh tacok tarekat, buku na, neubaca nyan i rumoh. Ha, nyoe neuwoe siat treuk, neuseumayang duha-duha ilée. Nyoe hana neuseumayang duha inoe masjid. Ha, seumayang duha-duha beubeda lah. Ha, kadang-kadang ngon beureukat buleuen Ramadhan, lheueh tapuasa, lheueh tamulai lé geutanyoe tacok puasa, tacok putra na ni, tacok duha dalam Ramadhan, kadang han tinggai lé pih duha meutuwah nyan. Tausaha tailah daya beuna. Beuna lah taseumayang meupeuet rakaat. Man habéh-habéh uroe raya eunteuk tinggai meudua boh, galaba cit. Meunyoe taseumayang dua boh rakaat tok, lheueh uroe raya eunteuk tinggai saboh, hanjeuet keu duha. Nyan taci paksa. Beuet Quran beuna meusijuh, lheueh uroe raya eunteuk idang meusiteungoh juh ka jeuet. Tamam meunyoe ék tapeutheun, biasa ék ngon. Até ka tamulazamah, tamudawamah nyan ék. Neupeugah lé Rasulullah, bék le-le that tapajoh makanan lé geutanyoe. Meunyoe teukeudi tapajoh makanan na kosong ruang udara, hana le that peunoh dalam pruet teuh, nyan sama deungon geutanyoe ka taikot jeujak Rasulullah. Meunyoe lagée bak sisa makanan nyang tanyoe peugah tanyoe, meunyoe óh watée teungoh taduek-duek ka uroe lagée nyoe ka iteubiet ié babah labah, watée teuuet ié babah, ié babah nyang gohlom iteubiet u luwa igoe, gohlom trok bak bibi teuh. Ie babah teungoh tapeugah-peugah haba ataupun teungoh tabeuet Quran, iteubiet ie babah bacut teuuet lom. Óh watée teuuet, meusigoe deungon sisa makanan nyan. Óh watée teuuet, meuri jih ka ilôp u dalam, na bu sikhan meusigoe, ataupun na cuméh eungkôt ata tinggai lam lungkiek igoe. Nyan na bateue puasa peue hana, teugantung cara tangani. Meunyoe tanyoe adat tinggai makanan lam lungkiek igoe, nyan geuyue pinah óh watée malam, ataupun geuyue pinah sigohlom teuuet. Peue keuh ngon cara tasikat igoe lah, ngon cara tabeurkumur-kumur lah, teuseurah. Meunyoe tayakin na tinggai sisa makanan lam lungkiek igoe, han tatem pinah. Óh watée uroe lagée nyoe meuteuuet treuk, ka tateupeue na, han tapinah, teuuet, walaupun meusigoe ngon ie babah, hana tasengaja, bateue puasa. Nyan hati-hati teuk. Ha, ngon ék igoe bateue puasa, cukup sakét até teuk. Nyan teukeudi neupuna ni na, meudua boh meunteuk ék igoe nyan. Ha, na ék igoe meudua boh kupai. Nyan na igoe gob, na meudua aneuk beurorom ka. Ha, nyoe kon ék igoe BO, ubé ujong puréh. Tapi meubeuntuk makanan nyan, nyan bateue puasa meunyoe ka tateupeue na sisa makanan sajan teuh. Ka tateupeue na sisa daripada ata sawo bunoe. Ya, meunan. Ya, na muphom tanyong. Meunyoe teukeudi ka muphom, talanjut lom. Óh lheueh nyan, afdalukum indallah manzilatan. Atwalikum ju'an. Wa tafakkuran. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula yang terlebih afdal martabat kamu di sisi Allah, yaitu orang yang memanjangkan akan lapar. Bèk tanyoe siat, ha, ék theun deuk. Na gadoh-gadoh, ha, makanan lam keulandit. Ha, meunyoe ureueng jameun nyoe. Ha? Ha, nyang keulandit ija krong keuh, nyang lawét nyoe ka na kosmos, ho nyang jak teuji kosmos. Ha, ureueng jameun hana kosmos, hana geumé kanot pih. Nyang keulandit geumpieng, dughok. Ha, boh tutui. Peue nyang na? Ha, na geujak inan ka geuseumanjoh lé. Nyan hana göt sagai. Ha, nyoe leubeh-leubeh dalam buleuen Ramadhan. Makanya, nyoe teungoh taibadat tanyoe. Artinya, rasa lapar geutanyoe panyang. Dari bunoe imsak, eunteuk ilôp mata uroe baru tabuka. Maka itu ibadah. Leubeh-leubeh na taniet untuk berpuasa. Neupeugah lé Nabi, manusia yang göt di sisi Allah adalah manusia yang panyang deuk dan membanyakkan seumike teuntang nikmat Allah. Tanyoe bèk gadoh peugah-peugah musibah siuroe teuntu. Nyang göt ingat teuh musibah. Nikmat hana teuingat teuh. Nyoe mantong udeb, mantong sehat, ék taibadat. Dan amal kamu yang terlebih dibenci kepada Allah, ha, perbuatan manusia yang hana galak sagai Allah bèk roh tanyoe. Nyang teuh, yaitu tiap-tiap yang membanyakkan tidur. Nyoe deungoe beugöt. Ha, jadi mudah-mudahan jih. Ha? Nyang tatangong peugah pih. Ti hana bu sawo, pép-pép, ti kana pép. Nah, bagi nyang pajoh bui, atau u kuduk. Ukuran droe, ha, meutableut na. Jadi, neupeugah lé Rasulullah, manusia nyang hana neugalak lé Allah, adak pih manusia ni Allah, adak hamba. Benci na Allah Taala, hana neuridha, yaitu ureueng nyang le that teungeut dan membanyakkan makanan dan membanyakkan minuman. Lewat makanan, lewat minuman, memang saat seumeungeup teuk. Saat deuk teuk. Ha. Peugah lé ureueng tuha, bèk jai that ka seumajoh. Kapajoh bu bék ulak beun. Ha, bék lewat lumpeuen geupeugah. Ha, meunyoe ka lewat beun, nyang lewat beun nyan peunoh pruet. Beun lagée beun manok na. Ha, meunyoe lumpah u luwa nyan, ka teumeungeup teuk. Ha, bu sikai, ié sikai. Ha? Ngop jantong gadôh akai geupeugah. Ka jeuet gadôh akai, meunyoe gadôh nyawöng beugi. Ha, ukuran troe lheueh pajoh bu payah pasang oksigen han sép nafah. Ha, nyan hana göt, peunyakét. Ha, innallaha, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yubahi malaikah an qillati ta'amihi fid dunya, fayaqulu, 'Unzuru ila abdi,'" wahai malaikat lôn, ha, mengkhabarkan bahwasanya Allah Taala neupeugah bak malaikat, "Hai malaikat meutuwah, hai malaikat lôn, ha, dengan kemegahan orang-orang yang mengurangi akan makanan dan minuman di dalam dunia." Kaci ya seutôt sihat, hai malaikat, ureuëng nyang dit pajoh bu, nyang dit jieb ié. Hamba lôn nyang dit makanan, nyang dit minuman, artinya ureuëng nyang hana terlalu membanyakkan makanan dan minuman dalam dunia. Ho lôn mé awaknyan, ya Allah, ci tanda sihat hamba lôn nyang dit makanan. Makanan leubeh geubri lé Allah. Breueh leubeh, ié leubeh, dumpeue na. Tapi han tapajoh cit. Dah na kriet teuk. Ha, bèk treuk tanyong meunoe, kueh na, dumpeue na. Han geubi pajoh le-le, han tapajoh, meutasöm dalam lamari, rumpok, rumpok punai, rumpok meukulat. Ha, bèk ka salah surah dalam nyan. Hai malaikat, ci tatanda sihat hamba lôn nyang tinggai dalam dunia, nyang dit makanan, nyang dit minuman. Ho lôn mé awaknyan, ya Allah. Ha, tatanda sihat. Ha, dengan firman Allah. Peue neupeugah lé Allah bagi malaikat itu, "Lihat oleh kamu kepada hamba-Ku, padahal Aku beri, ha, kepada dia dengan makanan dan minumannya di dalam dunia, maka meninggalkan ia akan keduanya, karena Aku naik saksilah." Maka karena Aku, karena Lôn, hai malaikat, taék saksi siat atas-Ku, hai malaikat-Ku, tiada meninggalkan ia satu makanan, melainkan Aku gantikan akan dia dengan sebab ia meninggalkan akan makanannya itu akan beberapa derajat di dalam syurga. Ha, nyoe keuseumpatan lé geutanyoe. Ha, nyoe malaikat nyang geucatat-catat geutanyoe. Nyang teupajoh bu sawo kan, ka trok malaikat geudong sampéng meja. Salah-salah tamah eungkot. Ha? Pajoh besép mantong. Sabab geuyue pajoh putra nan sawo, meunyoe ukuran neupajoh bu sawo lé Rasulullah, meunyoe sawo Rasulullah lhèe aneuk-aneuk kurma. Teuh meunyoe lhèe aneuk-aneuk kurma na jadi puasa yo. Meunyoe lhèe aneuk-aneuk kurma, sép mai kumah puasa ya. Nyan that dua tu. Ya, dah muwé-wé sampéng uci. Ya, jadi hana perasaan teusagai, ya. Perasaan teusagai sang deuk, sang pulan, sang pulen. Padahai hana peue-peue katanya. Jiwa geutanyoe hai teurimong. Neupeugah lé Allah Taala, "Hai malaikat, hai taci catat siat." Putra lôn catat, ya Allah, ci seutôt siat hamba lôn nyang dit makanan lam donya. Padahai kôb jai lôn jok geuba. Dumpeue na lôn bi, leubeh jih breueh leubeh, péng leubeh, dumpeue leubeh na lôn jok. Mangkiban ya Allah, hai pajoh. Hana ipajoh ipoh-poh droe. Hana ibeurlomba-lomba ngon makanan dan minuman. Mana makanan nyan hôi mé ya Allah, ipajoh keudroe bacut sagai. Ubé glah ipajoh ilée ijok keu ureueng laén. Man putra lôn peugét ngon hamba nyan ya Allah. Meunoe tacatat siat beu, teutap catatan nyan dan taék saksi siat lé gata hai malaikat, lôn nyoe Tuhan gata. Dan lôn nyoe Tuhan daripada hamba lôn nyang na dalam donya. Beurangkasoe mantong hamba lôn Nyang leubeh makanan tapi han ipajoh. Nyang leubeh minuman tapi han ijieb. Ijieb ala kadar mantong untuk ngat basah rukueng ni. Ukuran bék titam ni, pajoh makanan juga lagée nyan. Tacatat siat lé gata hai malaikat, nyan hamba lôn nyan, uroe kiamat lôn peutamong dalam syeuruga. Lagée jih ipeudit makanan, padahai mantong ék tapi han tapajoh. Makanan na dan ék mantong. Tapi bak tarasa lé geutanyoe ka seb, tapeuseb sigohlom ikheun seb lé pruet. Tapeuseb sigohlom seb, sigohlom ikheun seb lé lidah. Lidah mantong ilakée, pruet mantong lôt. Tapi tanyoe tayakin untuk teunaga ka meumada. Tapi yoh, nyan ureuëng nyang modern nyan, hamba nyang modern nyan, lôn keuneuk peutamong dalam syeuruga, lôn neuangkat deurajat jih, dubna lôn angkat. Ha, neupeugah lé Allah Taala beberapa deurajat di dalam syeuruga singoh, dan jih nyan akan menjadi penghuni syeuruga terbaik. Ha, ideh lam syeuruga singoh pajoh. Hana payah toh-toh lé ideh. Ha, meunyoe inoe leupah pajoh kan saat payah teutap isi. Ha, nyan bak pajoh sawo meukarat. Ka leupah pajoh, mandum le-le pajoh, mulia meudawa ateueh pintoe isi. Ha, han seb isi, ya, lagée awak nyoe inoe dayah. Ha, bai tok-tok, bai tok-tok ngon teulheueh pintoe-pintoe. Ha, phon, ha, ka leupah pajoh. Nyoe treuk teubuka puasa lagée nyan cit. Ha, putra lagée nyan cit, tapeutheun droe bék tapajoh makanan nyang berlebihan. Meunyoe na makanan leubeh sajan teuh, cit leubeh meunyoe tapeuleubeh. Jok keu ureuëng nyang membutuhkan. Bék lé geutanyoe, putra nan tajak kubah-kubah makanan ataupun tajak simpan makanan keu treuk, nyan geukheun tulul amal. Di antara tanda tulul amal paleng ubit, geutanyoe mantong tayakin makanan nyang na sajan teuh tareumpok pajoh. Kon tajak niet keu singoh mantong panyang umu. Alah bah siat treuk, alah pulan, alah pulen, nyan ka geukira tanyoe ureuëng panyang angan-angan. Karena ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, peue neupeugah dalam Al-Quran? Nah. Neupeugah dalam Al-Quran, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Bék sampai, peue bék sampai? Gata hai manusia tuwoe teuka janji lôn keupada gata. Putra janji Allah Taala keupada geutanyoe, meunyoe ka trok janji Allah bak meuninggai, hana geupeusingoh, hana geupeulusa, hana geupeunreuk, memang lam detik geucok. Ha, jadi selama mantong na kesempatan, perbanyakkan istighfar, lagée tapeugah beuklam. Ha, di antara nasihat Rasulullah kepada sahabat dan nasihat nyan kepada geutanyoe, perbanyaklah membaca syahadah dalam bulan Ramadan. Ha, perbanyakkan istighfar, perbanyakkan meminta syurga dan berlindunglah daripada neraka Allah. Nyang neupeulengkap kalimat nyan antara laén lé para ulama-ulama awai, "Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannah, wa na'udzubika minan nar." Ha, baca ayat nyan. Ha? Ha, jadi sira taduek-duek. Ha, sira taduek-duek dang-dang teungoh ataupun na buet di rumoh. Teungoh-teungoh tarhah pingan, baca ju. Ha, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannah, wa na'udzubika minan nar. Ulang-ulang ayat nyan. Astaghfirullah, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Nyan dua boh nyan mendapati ridha Allah. Ha, yang pertama tamucap. Ha, asyhadu an la ilaha illallah nyan peukong iman. Astaghfirullah peugadôh desya. Pasti meurumpok ridha Allah meunyoe teukeudi yakin bak tabaca. Oleh nyan lom, lakée bak Allah nyang memang geutanyoe ata nyan payah talakée bak Allah. Sangat berhajat kepada ata nyan, yaitu balasan bak uroe kiamat, Lakée bak Allah, "Nas'alukal jannah." Ya Allah, neubri keu lôn syeuruga Droeneuh. Adak ilôn pih hana geuakai ku, ya Allah. Adak lôn pulan, adak lôn puléh, adak lôn han sép amai, ya Allah. Adak ilôn le that masalah. Tapi, ya Allah, bék neutiek lôn lam nuraka. Ha, lagée tabaca bunoe, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Nyan bahagian daripada meminta, mengakui, tahu diri nyang bahwa geutanyoe le salah deungon Allah, tetapi juga geutanyoe han ék tateurimong kalau seandainya singoh Allah akan berhadapan dengan neraka Allah. Ha, nyan ka meunan leubeh kureueng, kureueng dan leubeh. Ha, untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe ilée, insya Allah singoh tasambong keulai. Wallahu alam. Ha, semoga beubeureukat. Ha, keu geutanyoe bandum iéleumé nyang ka tateupeue, jaga diri, jaga lisan, jaga perbuatan, bék gadoh tamupat lé geutanyoe, bék galak that tajak ngieng salah gob. Droe tatu'oh tan. Ha, tanyoe nyang na gadoh jeungkai-jeungkai ureuëng laén. Ha, buet gob, dumpui gob, tanyoe cok keusimpulan. Kurang ku. Ha? Ha, awak maén bola, nyang maén bola gob, nyang yub rip ureuëng EU. Ha, hana meukeutujang pih pajan masôk nyan, asai ka sipak geuyub yub rip. Ha, artinya, bék galak that tauroh ata nyang hana tateupeue. Ha, puasa kalam. Meunyoe pruet ka tapeutheun deuk, pruet ka tapeutheun grah, mareh teuka ka hana tapeubasah, maka peubasah lidah dengan berzikir kepada Allah. Ha, nyan até ka brat grah neukan, neumeuratéb. Neucok bak musabah aju neutui seumayang, neucok musabah neumeuratéb. Ha, nyan ie babah nyan insya Allah jeuet keu ubat até teumeuet keudroe bacut-bacut. Ha, dan jeuet keu ubat trang até teuh. Ha. Ulang sigoe treuk ata tanyoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Ha. Jadi na ureuëng lakée ulang sigoe treuk. Sigoe treuk. Ha, asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Ha, kajian nyang ka teungoh lapan. Insya Allah Taala teungoh tasambong keulai. Nyan apa nyang umu geubri lé Allah. Ha. Luhu ata meunyoe ék tiga teuh. Ha. Neujak bak jamaah. Ha, na ureuëng nyoe inoe. Ha, lheueh taseumayang-seumayang, tabeudôh, tameuratéb siat, tabeudôh tawoe. Óh lheueh nyan soe nyang dong imum, bék tuwoe samadiyah. Ha, samadiyah luhu beuna, walaupun padum goe trok, walaupun tujoh goe trok. Ha, taamalkan lam buleuen Ramadhan. Ha, jadi, ha, istighfar bacut, ha, seulaweuet bacut. Ha, nyang seulaén tabaca ata laén, ha, beuna samadiyah meupadum goe. Ha, pukul lhée goe trok, limong goe trok, tujoh goe trok, ubé-bé mangat takheun. Óh lheueh nyan lheueh seumayang asa, ha, beudeb dalai, beudeb seulaweuet. Hana tameudalai, ka keuh baca raja-raja seulaweuet. Ha, beubeda lah. Ha, Yasin teutap. Ha, Yasin seupôt na. Ha, bék ya ubah-ubah peuraturan nyang kana. Ha, bék cok-cok keuseumpatan. Ha. Oh, tapeugah hai tabeuet Quran, hai tabeuet Yasin deungon buleuen Ramadhan. Man até puasa sunat Senin Kamis ék kah? Ha, bék alasan. Ha, jih sabab makin raya Ramadhan, makin trok buleuen Ramadhan, makin raya-raya Iblih. Man geupeugah Iblih ka geuikat goe, Iblih laén geuikat, droe tan soe ikat. Ha, Iblih sajan tan soe ikat jih, kecuali taikat keudroe teuh. Ha, wallahu alam. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.